Les initiés Kongo, balakisaka bango que les Bakongo sont un rejeton du peuple d'Israël. Que dans le passé, Bakongo bazalaki kofanda na pays de Canaan. Et puis, Nzambe apesa mission na ba Juifs mpo na ko éclairer bamindele. Ti aye kopesa mission na Bakongo mpo na ko éclairer bato mwindu. À partir de ce moment, Ne Mbemba Zulu Mage amonaki Nzambe alobi na ye: "Okolongola Bakongo nyonso bazali na Moyen-Orient, nazwi pays moko na Afrique centrale, esika tokokende kofandisa bango." Alors, Ne Mbemba Zulu akamati Bakongo, akiti na bango, aleki na bango na Kivu, aleki na bango na Katanga, akomi na Zimbabwe ya kala, ti aye kokota na désert de Kalahari, puis baye ko construire royaume du Kongo. Royaume wana, ntango ba construire yango, Archange Mwanda Kongo akitaki na Mbanza Kongo. Donc, bomoni soleil très étincelant, Archange akiti, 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 mais makolo na ye ekomaki na mabele te. Il flottait à 2 mètres. Et puis abandi ko dicter la loi, alobi: "Ngai mutu namemi bino awa. Tokopesa bino kodi dia moyo, la loi sacrée du royaume." Omoni Bakongo bayembaka: "E kodi disisa bambuta ilande, kodi yaye." Tokopesa bino kodi dia moyo, et l'article 1 dit que kodi dia moyo ka dikomwa, ka disumuna longo. Donc, l'archange Mwanda Kongo a dicté mibeko, a dicté mibeko, a dicté mibeko. Alobi na ba mages fondateurs du royaume du Kongo que tomemi bino awa mpo ngai l'archange Mwanda Kongo na éduquer bino, mais makambo nakopesa bino ezali ya bino Bakongo kaka te, mais ya bato mwindu nyonso. Que bozali, le royaume du Kongo est prédestiné à devenir le grand boa qui doit avaler toute l'Afrique centrale. Donc, tokopesa bino mateya, bobanda kopanza yango na Afrique centrale nyonso, parce que au temps voulu par le Seigneur, à l'ère du Verseau, les grands êtres spirituels vont élever un pays de l'Afrique noire au rang de grande puissance mondiale, et ce sera l'Afrique centrale. Donc, les Bakongo sont venus en mission pour préparer l'Afrique centrale afin que tous les Bantous de l'Afrique centrale puissent se rassembler, devenir un seul grand ensemble appelé l'Union de Ntimansi. Et aujourd'hui, je le jure, la Belgique ne m'aime pas parce que je tiens à, vous m'entendez ? Je tiens à détruire la colonie du Congo belge. À l'ONU, allez fouiller, il est dit là-bas que nul n'est tenu de respecter des conventions qu'il n'a pas signées. Or, les Bangala n'étaient pas à la conférence de Berlin, les Baluba n'étaient pas à la conférence de Berlin, les Baswahili n'étaient pas à la conférence de Berlin, les Bakongo n'étaient pas à la conférence de Berlin. Ce sont des Noirs, tous ces messieurs comme moi, c'est mon peuple, n'était pas à la conférence de Berlin. Et c'est à la conférence de Berlin que le roi Léopold de Belgique a créé sa colonie du Congo belge. Nous allons le détruire et le remplacer par un grand ensemble appelé l'Union de Ntimansi qui va englober toute l'Afrique centrale. C'est un processus. Ce pays va évoluer comme évolue l'Union européenne, mais à la phase finale, ça deviendra un seul pays. L'Angola sera dedans, toute l'Angola, la Zambie sera dedans, tout le Congo-Kinshasa sera dedans, le Centrafrique, le Gabon, la Guinée équatoriale, toute l'Afrique centrale. Les Belges, qui sont incapables de cimenter l'unité entre les Wallons et les Flamands, viennent vous parler de la nécessité de garder l'unité de la colonie du Congo belge, afin que la Belgique puisse avoir un droit de veto, je le jure au nom du grand Dieu Nzambi a Mpungu, je vais détruire la colonie du Congo belge. Je vous ai convoqués pour tenir la deuxième réunion politique de notre parti politique. Vous savez, pendant très longtemps, ce parti a été dirigé par le secrétaire général. Je ne m'occupais que des adeptes de Bundu dia Kongo qui étaient en prison. Et au fur et à mesure, que nous étions dégagés de certains problèmes, alors j'avais dit au secrétaire général que de temps en temps, j'allais me mettre à intervenir pour donner mon dynamisme au parti. Donc c'est un colloque d'un parti politique que nous venons aujourd'hui d'assister. Vous savez, ça fait 50 années depuis que ce pays est indépendant. Vous avez fabriqué toutes sortes de partis politiques. À l'époque du président Kasa-Vubu, il y avait déjà une centaine de partis politiques. Et finalement, le président Mobutu est venu. Et avec le président Mobutu, il y a eu 450 partis politiques. Mzee Kabila est venu. Et puis le président Joseph Kabila est là. Les partis politiques dans ce pays ne font que se multiplier. Mais dans le monde spirituel, on dit que Dieu Tout-Puissant ne change jamais un pays si les citoyens de ce pays n'ont pas au préalable changé leur mentalité. Donc, Dieu ne va pas changer votre pays si vous ne changez pas de mentalité. Et pour vous aider à changer de mentalité, Dieu Tout-Puissant vous envoie une âme d'élite. Appelez-le comme vous voulez. Ces âmes d'élite, il y a des pays du monde où on nous appelle des voyants. Ces âmes d'élite, il y a certains pays du monde où on les appelle des prophètes. En tout cas, prenez tout ce que vous voulez comme nomenclature. L'eau reste l'eau, qu'on l'appelle maza, qu'on l'appelle mamba, qu'on l'appelle de l'eau, qu'on l'appelle a water. Prenez tout ce que vous voulez comme nomenclature, mais le principe céleste est que Dieu Tout-Puissant ne change jamais un pays si les citoyens de ce pays n'ont pas au préalable changé leur mentalité. Et pour amener les gens à changer de mentalité, Dieu Tout-Puissant envoie à ces hommes une âme d'élite dans la tête de laquelle Dieu a placé tout ce que Dieu souhaite que vous puissiez connaître comme changement. Alors cette âme d'élite vient, c'est un homme comme tous les autres, il mange comme les autres, et petit à petit, par ses conversations, par ses prises de position, petit à petit, cette âme d'élite commence à influencer ses amis, il commence à influencer son entourage et finalement son village, sa région d'origine, tout le pays. Et si cette arme d'élite est de grand calibre, vous allez vous rendre compte que petit à petit, petit à petit, le message qu'il va apporter va se mettre à influencer le monde entier jusqu'à ce que ça devienne du bouddhisme, ça devient du christianisme, ça devient de l'islam, ça devient du socialisme, et le message envahit le monde entier. Ça fait 50 ans que vous êtes indépendants. Vous avez fondé des partis politiques de toutes sortes. Et petit à petit, rien n'a marché. À l'époque du président Mobutu, j'étais à l'hôpital Mama Yemo. Je travaillais à l'hôpital Mama Yemo. Quand je travaillais à l'hôpital Mama Yemo, il y a quelqu'un qui est venu me contacter pour me dire : « Mais tolingi okota na parti politique na biso. » Moi, je leur ai demandé : « Votre parti politique a quoi comme idéologie ? » Dans les pays du monde sérieux, lorsqu'une tribu, un peuple est allé dominer un autre peuple, il lui impose sa langue, il lui impose sa culture, il lui impose sa religion, et cetera. Aussitôt qu'on devient indépendant, la classe politique de ce pays qui vient d'avoir l'indépendance se met à éduquer le peuple pour désaliéner le peuple. Allez en Europe, allez en Asie, dans tous ces pays du monde, toute communauté, tout peuple ne parle que sa langue maternelle. Mais combien de fois l'UNESCO a demandé à ce que les peuples africains étudient en utilisant les langues autochtones ? Mais allez voir en Asie, allez voir en Israël, allez voir partout. Israël, c'est 27 000 kilomètres carrés. Seulement 27 000 kilomètres carrés. Et sa langue n'est parlée nulle part ailleurs dans le monde, à part en Israël. Mais tout en Israël se fait en hébreu. Mais sillonnez toute l'Europe, le pays pourrait être tout petit, les gens n'utilisent que leur langue ancestrale. Alors ici, en Afrique, ici dans notre pays, nous devons nous poser la question de savoir, en matière de langue, qu'est-ce que moi, le dirigeant politique, je dois demander au peuple de faire en matière de langue ? Non, mais vos dirigeants politiques tiennent des meetings en français. Et en tenant des meetings en français, le peuple même ne comprend pas ce que vous dites. Promenez-vous dans tous les pays du monde, vous ne trouverez pas un seul pays sérieux où les dirigeants politiques s'adressent à son peuple en utilisant une langue étrangère. Alors, notre parti politique, qu'est-ce que nous allons faire en matière linguistique ? Parce que moi, je ne veux pas apprendre que le BDM est installé au Bas-Congo, au Bandundu, au Kasaï, et qu'il tient des meetings devant le peuple en français. C'est de la foutaise, moi je ne permettrai pas ça. Parce que vous allez chez les Flamands en Belgique, ils parlent flamand. Vous allez chez les Wallons, ils parlent le wallon. Vous allez chez les Anglais, ils parlent l'anglais. Vous allez chez les Suédois, ils parlent le suédois. Vous allez chez les Allemands, ils parlent l'allemand. Pourquoi nous, nous devons parler des langues étrangères à nos propres peuples ? C'est à vous que je dis ça. Parce que c'est une nouvelle classe politique qui portera des changements dans ce pays que moi, je suis décidé de façonner dans ce pays. Si j'avais de l'argent, j'allais vous payer des billets pour aller voir en Europe, partout en Europe, partout en Asie, partout en Amérique. Et même quand vous avez un petit pays, tout petit, les gens parlent dans leur langue maternelle. Seul en Afrique, écoutez-moi bien, l'attitude, c'est le suivant. Quand les Belges sont venus coloniser ce pays, les Belges ont dit qu'il y avait environ quatre langues principales dans ce pays. Le kikongo, le lingala, le swahili et le tshiluba. Quatre langues principales. D'ailleurs, jusqu'aujourd'hui, à la radio, ce sont ces langues-là qu'on utilise. Résultat final, en matière de notre parti, voici ce que nous décidons. Tous les meetings politiques de notre parti se feront en kikongo dans le Bas-Congo, en tshiluba au Kasaï, en swahili dans l'espace culturel swahili et en lingala dans la Mongala. Ici, comprenez-moi bien. Je ne suis pas contre les Bangala. Vous m'entendez ? Je ne suis pas contre les Bangala. Mais les Bangala ne doivent pas mélanger les choses pour me faire accepter l'inacceptable. C'est Dieu qui a créé toutes les tribus du monde. Dieu a donné une langue à chaque tribu. Dieu a donné un pays à chaque tribu. Le pays Kongo a comme langue principale le kikongo et non pas le lingala. C'est parce que les Belges sont venus vous coloniser, ils avaient besoin de soldats de force publique qui sont allés ramasser les Bangala dans l'Équateur et qu'on les a amenés ici. À partir du moment que les Bangala ont fait partie de l'armée coloniale, eh bien, ils se sont mis à parler lingala dans le Bas-Congo, partout, et le lingala s'est répandu. Non, ne me racontez pas que c'est la langue nationale, c'est pas une langue nationale. Vous n'allez pas me faire entrer ça. Dieu dans le ciel, voyez les oiseaux ? Même tous les oiseaux ne parlent pas la même langue. Nous savons ce que nous voulons. Et dans la période actuelle, la loi d'or, c'est chaque citoyen parle sa langue maternelle sur son terroir maternel. Vous apprenez le français en tant que langue étrangère dans une école privée, vous apprenez l'anglais, vous apprenez le japonais, le chinois, on vous laisse cette liberté, mais tous les cours se font en langue maternelle, tout le travail dans le pays se fait en langue maternelle, et quand vous allez en Angleterre où on parle anglais, vous parlez anglais. Quand vous allez en France où on parle le français, vous parlez le français. Mais quand vous venez au Congo, c'est pas le lingala qu'il faut parler à Matadi. À Matadi, vous allez pas. Bref, dans le Kongo Central, vous parlez le kikongo. Vous arrivez au Kasaï, vous parlez le tshiluba. Vous arrivez dans l'espace culturel swahiliphone, vous parlez le swahili, et ainsi de suite. Alors, à ce moment-là, vous allez planter quelque chose qui est solide. Je vais poser une question aux Bangala. Les Bangala vivent dans le Bas-Congo, ça fait environ 80 ans. Combien de Bangala savent parler le kikongo ? Mais ils ne parlent pas. Et combien de Bakongo savent parler le lingala ? Pourquoi les Bakongo parlent le lingala alors que les Bangala n'aiment pas parler le kikongo ? Luzitu zitasana. Luzitu zitasana. Les Bangala apprennent le kikongo et les Bakongo apprennent le lingala. C'est parfait. Les Bakongo apprennent le tshiluba et les Baluba apprennent le kikongo. C'est parfait. Les Baswahili apprennent le kiswahili, non, apprennent le kikongo et les Bakongo apprennent le kiswahili. C'est parfait. Parce que le jour où un Mukongo ira à Kisangani, alors il parle facilement le swahili. Le jour qu'il ira au Kivu, il parle facilement le swahili. Mais le jour où un type du Kivu viendra dans le Manianga, il va parler le kikongo. Luzitu zitasana. Quand on ne fait pas ça, on ne vous respecte pas. E beno ni zingamba, maboyi, bimantinu, binati nkutu. Donc, vous voyez, mon premier point de vue, le parti politique et la langue. Et vous voyez que je prône une théorie qui n'a jamais été prônée dans aucun parti politique de ce pays. Théorie selon laquelle toutes les réunions politiques du BDM vont se faire en kikongo dans le Bas-Congo. S'il y a un Mungala, un Muswahili, un Muluba qui habite le Bas-Congo, mais qui adhère à notre parti, mais il doit apprendre le kikongo, simplement. Parce que toutes les réunions politiques du BDM, vous savez, je préférerais fermer votre parti, je préférerais fermer ce parti que de vous entendre que là-bas vous tenez des meetings en lingala. Ce ne sera pas en français, ce ne sera pas en lingala. Dans le Bas-Congo, la langue de travail du BDM, c'est le kikongo. Et le BDM, quand il arrive au Kasaï, la langue de travail, c'est le tshiluba. Quand le BDM arrive chez les Bangala, à la Mongala, pas à Kinshasa. Kinshasa, c'est une terre Bakongo. Le lingala, nous le chasserons de Kinshasa. Vous m'entendez ? Nous le chasserons de Kinshasa. Par contre, quand vous allez à la Mongala, dans l'Équateur, qui est le terroir auquel les anges, Dieu a donné aux Bangala, avec comme langue lingala, vous parlez le lingala. Donc voilà, je pense que le premier point est suffisamment clair. Le premier point, c'est le suivant. Lorsqu'une tribu va dominer une autre tribu, va soumettre une autre tribu à sa loi, eh bien, à la longue, quand cette tribu obtient l'indépendance, elle doit se désaliéner. Ça signifie qu'elle doit chasser la langue étrangère pour restaurer la langue que Dieu a donnée à ce peuple. Elle, cette tribu, doit réhabiliter sa culture et doit réhabiliter son histoire. Et au fur et à mesure qu'on va avancer de cette façon-là, mais comme nous sommes dans un pays où il y a le kikongo, le lingala, le swahili, le tshiluba, notre principe est le suivant. Notre parti utilise le kikongo au Bas-Congo, le tshiluba au Kasaï et le lingala dans l'espace culturel lingala. Je m'en vais vous lire un document que nous avons écrit et qui s'appelle Le travail de désaliénation mentale. Le travail de désaliénation mentale. Écoutez, lorsque une tribu étrangère vient coloniser, dominer, imposer sa loi à une autre tribu, elle lui impose sa langue, sa culture, sa religion, sa civilisation et sa mode de vie. Dans tous les pays sérieux du monde, lorsque une tribu donnée qui a été antérieurement dominée devient indépendante, si cette tribu est dirigée par une classe politique sérieuse, cette tribu antérieurement dominée commence tout d'abord par se désaliéner mentalement. Par ce processus, cette tribu commence tout d'abord par chasser, vous m'entendez ? Par chasser la langue de l'envahisseur. Allez au Vietnam, il y avait un envahisseur là-bas, sa langue n'est plus là. Allez en Inde, il y avait un envahisseur, sa langue n'est plus là. Allez au Japon, en Corée, partout, la langue de l'envahisseur n'est plus là. C'est la langue autochtone. Donc, cette tribu antérieurement dominée commence tout d'abord par se désaliéner mentalement. Et par ce processus, cette tribu commence tout d'abord par chasser la langue de l'envahisseur et réhabiliter sa propre langue ancestrale sur toute l'étendue du pays de ses ancêtres, qui est son espace culturel. Cette tribu réhabilite sa langue, sa culture, sa sagesse, son histoire, sa tradition religieuse, puis elle modernise son terroir ancestral. Elle construit des routes modernes, des ponts somptueux, des villes et des villages modernes. Cette tribu dirigée par des dirigeants lucides construit des industries modernes qui procurent du travail aux fils du pays. Faut pas aller procurer du travail aux Bangala, au Katanga, et faire chômer les Katangais. Il faut pas aller procurer du travail aux Baluba, au Kivu, et faire chômer les gens du Kivu. Et il faut pas venir procurer du travail aux Baswahili dans le Bas-Congo et faire chômer les gens du Bas-Congo. Cette tribu, si elle est dirigée par des gens sérieux, construit des industries modernes qui procurent du travail aux fils du terroir, leur assure le bien-être et une vie décente. Dans ce sens, la désaliénation mentale des Bena Kongo doit les amener à chasser le français, à chasser le lingala de l'espace culturel Kongo et à faire tout pour réhabiliter la sagesse Kongo, la langue kikongo, la tradition Kongo et moderniser l'État du Kongo central pour améliorer la vie des Bakongo d'abord, ensuite de tous les immigrés qui vont réussir l'intégration dans l'État du Kongo central et qui vont considérer le pays des Bakongo comme leur seconde patrie. Voilà le premier point. Je résume et maintenant je vais passer au second point. Une tribu quitte son terroir, vient dominer une autre tribu. Elle lui impose sa langue, sa culture, son histoire, sa tradition. Mais à la longue, cette tribu dominée finit par avoir l'indépendance. Ayant obtenu son indépendance, si cette tribu est dirigée par des gens lucides, ils doivent désaliéner le peuple. Ils partent de l'idée que Dieu a donné une langue à chaque tribu du monde. Le français, c'est pas de la civilisation. L'anglais, c'est pas de la civilisation. C'est une langue comme le swahili, c'est une langue comme le lingala, c'est une langue comme le kikongo, c'est une langue comme le tshiluba, c'est une langue comme le japonais. C'est une langue comme toute autre. Et aller en Europe, même quand le pays est trop petit, ce pays n'utilise que sa langue maternelle. Pourquoi vous, vous utilisez le portugais ? Pourquoi vous utilisez le lingala ? Pourquoi vous utilisez sur des terroirs qui ne sont pas les leurs ? C'est pourquoi je vous ai dit que pour le BDM, comme parti politique, la langue du travail, ce sont les langues bantoues. J'ai terminé le premier point. Donc, quand vous allez rentrer à la base, vous allez apprendre à la base que nous venons de Kinshasa. Nous avons écouté le président de notre parti. Il nous a donné des instructions que tout doit changer, en commençant par la langue de travail. Que les Bangala qui veulent adhérer au BDM et qui habitent dans le Bas-Congo doivent parler le kikongo. Que les Baluba qui veulent adhérer au BDM qui habitent dans le Bas-Congo doivent parler le kikongo. Que les Baswahili qui veulent adhérer au BDM qui habitent dans le Bas-Congo doivent parler le kikongo. Quand nous serons au Kasaï, nous parlons le tshiluba. Quand nous serons dans l'espace swahiliphone, nous parlons le swahili. Et quand nous serons chez les Bangala, on parle le lingala. Voilà la première instruction que je vous ai donnée. La deuxième instruction, je l'avais déjà abordée la fois passée. Et je l'avais même abordée en kikongo. Je vous avais dit la fois passée que je ne tiendrai qu'une, deux ou trois, je ne dépasserai pas trois causeries avec vous en français, parce que ce qui viendra après, ici, ce sera en kikongo, et quand nous irons ailleurs, ce sera la langue des autres. Ainsi, le deuxième point que nous allons aborder s'appelle Kinkole. Vous avez vu le premier point que j'ai abordé ? Tous les partis politiques de ce pays parlent les langues étrangères. Et ils font des discours en français devant un peuple qui ne comprend pas le français. C'est vraiment de la folie, des dirigeants qui parlent à leur peuple en parlant les langues étrangères. Alors, moi, je vous ai dit que quand vous allez rentrer à la base, vous allez parler la même langue que le petit peuple. Ainsi, vous serez un poisson dans l'eau. Le deuxième point que j'ai déjà commencé à aborder la fois passée, s'appelle Kinkole. Et la fois passée, j'avais dit ceci, que Tata Nzambi wavanga makanda ma mpila mu mpila ma bantu. Wakanda kanda dia bantu, yandi wavana ndinga andi, lusansu lwandi, kinkulu kiandi, ye ntoto, vous m'entendez ? Ye ntoto miandi. Nani kondolo ntoto mu nsi yayi? Baswahili bavwidi ntoto miawu ku batuka. Baluba bavwidi ntoto miawu ku batuka. Bangala mpe bavwidi ntoto miawu ku batuka. Ni bayiza kota mu ntoto miawu mia Bakongo. Donc Tata Nzambi wavambisa makanda mpila mpila ma bantu, kwa kanda kanda dia bantu, yandi wavana ndinga andi, lusansu lwandi, ntoto miandi, kinkulu kiandi. Yonso ntangu nzenza katukidi mu ntoto miandi, wizi kukotila mu ntoto mia miaku, yandi nzenza weka mfumu mu luyalu, ngeye mfumu ntoto weka nkole. Konso ntangu nzenza katukidi mu ntoto miandi, neti ndinga andi mu ntoto miaku, ye ngeye mfumu ntoto niafu ndinga ya yaku, yantika kavova ndinga ya nzenza yoyo, ngeye mfumu ntoto weka nkole. Konso ntangu nzenza sisidi nsi andi, wizidi mu nsi aku, ye ngeye mfumu ntoto, yantikidi vana kwa bana baku nkumbu za bakulu ba nzenza yoyo, Albertine, Alphonsine, Jeannette, yantikidi vana kwa bana ba baku nkumbu za bakulu ba nzenza yoyo, ngeye mfumu ntoto weka nkole. Konso ntangu nzenza kasisidi ntoto miandi, ntoto miandi mi kasisidi, diama yena kuna, wola wena kuna, kimvwama kena kuna. Mais konso ntangu nzenza kasisidi ntoto miandi, kizi kukotila mu ntoto mia miaku, yandi nzenza bongele nto zazo za kimvwama kia kusisila bakulu baku. Ka kia musisila yandi nzenza, puisque yandi nzenza kena, kia kusisila bakulu baku, ngeye mfumu ntoto weka nkole. Kinkole, makabu mole ma bantu kisalanga. Kabu dia ntete, kabu dia bantu beti dia nzenza yoyo, beti sakana na zimbongo, beti kwenda mpamba mpamba ku Dubai, beti fisa bana bawu ku nsi za nzenza, bakento bawu bana zietila makumbi, ye kabu dia nzole dia beno lukwendanga kugambila, beno lufwanga nsatu, beno na kondwa mbongo mu sumba bilongo, beno, beno, beno. Mais yandi nzenza yoyo wayiza kukotela mu nsi aku, wayantika nwa mamvumina ma nsi aku. Nzenza wabeki mambote mu nsi aku. Si kazola vo mansweki ma kabakidi mambote mo, vuna ku kakuvunini, kanwika mo kwa bana bandi, kidi vo bana bandi bavuna diaka bana ba baku. Comme ça nge tata fwidi mu bumputu, mu kinkole, bana baku mpe bakala zingamba, bimantinu, binati nkutu, maboyi ma nzenza. Buna nzenza makabu mole kaka ma bantu kasalanga. Kabu dina dia, dina nwa, dina vwama, ye kabu dina fwa nsatu, dina kondwa bebio. Mu bila kiokio, nzenza meso mandi kwatu kwatu mu tala. Ah, Bakongo yau twabwisidi tulu, ku Bakongo tweti dila, kuna tweti vwamina, nani zolele kubasikimisa twa mu tala kweto, nani? Meso kwatu kwatu, mu kengidila, mu langidila, mu tomba, mu kanga, mu fieta mingadi, mu vonda. Kadi nzenza kazolele sisa mambote ma babeki ko. Ni yakamba vo, bu diena bonso bobo bo, babelezi bayiza kuluyala mu nsi yayi. Mu katuka mu nsi yayi, ka bayenda mu lemba miko. Ba Portugais bayala bantu ku Angola. Bakele kanga makumba, mu bikoba bia bantu, parce que bampe yandi toma kimfwanza. Mais ba Anglais bena tala ma bavanga ku Zimbabwe, ma bavanga ku Anglais. Donc nzenza, bu kizi kota mu nsi aku, buna salu kiandi, tomba mu vumisa mu zinsi. Tomba mu monisa mu zinsi wonga. Tomba mu kumuvutula ku nima, kidi vo kakatuki mu kinkole ko. Buna ni bafiongunina mu nza ya mvimba. Beto wa ma ngieti kamba. Buna nza ya mvimba ni bamona dio. Vo kinkole bu kimeni mena, ka kikatukanga kiau kibeni ko. Inutile ya koyebisa biso Nkolo Yesu akosala makambo mosili na ye, Nzambe akosala, c'est de la foutaise. Bantu balembolo zaya minsamu, mono yatuka mu mazulu, mankaka ngieti kulukamba. Nza ya mvimba balweke mu conclusion que kinkole bu kimeni kota, ka kikatukanga kiau kibeni ko. Kinkole nwanisa banwanisanga kio. Banwanisi kinkole ku Angola, Angola ibeki indépendance. Ku Zimbabwe, Zimbabwe, banwanisi Jomo Kenyatta ku Kenya. Kinkole nwanisa banwanisanga kio. Kinkole bufa babufanga kio. Kinkole timbula batimbulanga kio. Kinkole coup de pied bavananga kio. Mboki kiakatuka. Vo kunwanisi kio ko, vo kutimbuli kio ko, lenda boka kwa bisi mazulu, Nkolo Yesu yaka, de la foutaise. Buna kwa ko kwena kinkole, bobo bena mu kinkole, ngieti kubalomba mu telama. Mu nwanisa kinkole, mu bufa kinkole, mu timbula kinkole, mu vana coup de pied kwa kinkole, ye kinkole si kiakatuka. Beto mona nsamu wa nzole, wa nkufi kwandi. Nsamu wa ntete unsokele mu mintu mieno, i nsamu wa ndinga. Ni nkembi vo, ngieti kulomba vo bu luna vutukisa ku Bakongo, vous devez faire une restitution. Luna bokilisa militants zazo za parti yeto ku siège, ye kubazayisa ku Kinshasa tutukidi, Ne Muanda Nsemi misamu katubikidi kuna. E nsamu wa ntete ukatekele siamisa ndinga. Si lwabangula, bangula, bangula, bangula. Nsamu wa nzole ukasiamisi, nsamu wa kinkole. Kuna mpe si lwabangula, bangula, bangula. Ye mboki si twakota mu nsamu wa ntatu. Nsamu wa ntatu, i yala nsi. Mais ba mayala lwena, non? Ba mayala, des jeunes mayala, des mayala en devenir, des jeunes mayala, des jeunes politiciens. Salu kieno yala nsi. Mais yala nsi i nki? Kadi mimvu 50 tukola bakila kimpwanza, nsi ka yeti toma ko. Buna banani kwandi beti yalanga nsi yoyo? Mimvu 50 nsi ka yeti toma ko. E bakulu beno, bakulu ba Kongo dia Ntotila, luzeye chance na yeto ku Bakongo? Vo wele ku ntandu, chaque province makanda mole matanu, ndinga ka ziwakananga ko. Bangombe ndinga ya nkaka, Bamongo ya nkaka, Bangwaka ya nkaka, ainsi de suite. Beto, tuka kwa mutu na te kuna mbu, ndinga yimosi. Buna beto muntu mosi wamana kwenda ku Mayombe, mvila zi buna kwenda mona ku Mayombe, zo kwa una mona ku Bantandu, zo kwa una mona ku Bamanianga, zo kwa una mona ku Bazombo, kwa konso mvila zimosi. Beto mpangi na mpangi twena. Bwa bamana kusola gouverneur ku Matadi, mboki nki vo nge ku Boma kaka ukwenda, ku Boma kaka utomisanga, nge kuzeyi minsamu ko. Kadi Bakongo ba mvimba batuka mu nkulu mosi, mpangi na mpangi bena, i bakulu beto bavo, wakwela nganda dedikisa bikundu. Kuna wamana kala mfumu, bakusole ku Matadi sa ve, ngeye mfumu ya Bampangu ku Kisanga. Ngeye mfumu ya Bamanianga. Ngeye mfumu ya Bakongo bena ku Kimvula. Ngeye mfumu ya Bakongo bena ku Nseke Mbanza. Mfumu ya Bakongo bena ku Kabinda ngeye. Kuna fweti tomba vo mpangi zaku zo zazonsono zatoma. Mais nani? Mbuta Kasa-Vubu wakala président ya Bakongo babonsono. Kakala président ya ku Bas-Fleuve ko. Abako i kakadila mfumu, Mbuta Nzeza Landu wasala yo, musi Kisantu. Vice-président, Mbuta Nkanza Manianga. Weti mona? Musi Kisantu sedi kimpa kia mbote. Baveni, batuli Muyombe wa ntwala, vice-président Manianga, Bakongo bakotele mu kati. Mais kansi bwabu ngeye, ku Boma kaka ukwendanga. Donc, kwa ngeye muntu waku, Bakongo ku Boma kaka bena. Vo ngeye kuna tomisa ku Kimvula ko, nani una tomisa ku Kimvula? Kadi mpangi zaku zina ku Kimvula. Vo ngeye kuna tomisa ku Tshela ko, nani una tomisa ku Tshela? Vo ngeye kuna tomisa ku Nseke Mbanza ko, nani una tomisa ku Nseke Mbanza? Vo ku Songolo kutomisi ko, ku Kasi kutomisi ko, nani ukutomisa? Kanda dimosi, mais diambu dia kiadi vo twamana yantika yalwa kwa bonso bonso bantu. Kadi luyalu nkayilu wa kinzambi wena, mbuta Nzambi kakusila nkayilu wo ko, ka ulendi mena ko. Kiuvu kimosi zolele kuluyuvusa. Mu 59, wakala ku Bas-Fleuve, Mukongo umosi, watabuka koko. Michel Collin. C'est un nationaliste Kongo pur et dur. Musi Tshela. Mu 59, twakala ko ku Bas-Fleuve, ku Nseke Mbanza, un Mukongo appelé Mwanda Vital, mais c'était terrible, un grand ultranationaliste Kongo. Salu kia mbote ki basala, kia twatonda. Kiasala mbuta Michel Collin kia twatonda. Kiasala mbuta Kasa-Vubu kia twatonda. Kiasala Mwanda Vital kia twatonda. Vo ka tutondele salu kia mbatshi ko, ka tweti vweza bisi Bas-Fleuve babonsono ko, mbatshi tweti vweza. C'est tout. Vo ka tutondele salu kia Jacques Mbadu ko, ka bisi Bas-Fleuve babonsono ko tweti vweza, muntu tweti vweza. Vo ka tutondele salu kia Sata Bintumba ko, beto tuzeyi vo mbuta Kasa-Vubu était performant. Mwanda Vital, un gars de Nseke Mbanza, performant. Michel Collin, performant. Mais vo Tata Ditumba yiba ye yiba, yandi tweti vweza, katomba mu vuna ku bantu ku Bas-Fleuve ko, yandi ka tuzolele ko beto bisi Bas-Fleuve. Bu basala la province du Kongo Central, bantu basala province yoyo, on les appelle des pères fondateurs, Masema, Kongo Central. Masema, bambuta Kasa-Vubu, bambuta Yumbu, bambuta, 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 bambuta. Bu bakutakana, bavo mu siamisa kimpangi va kati kwa Bakongo. Tuneno, c'est en sorte que le mandat politique à la tête de la province se fera par rotation. Mu mandat yayi, musi Bas-Fleuve una yala province. Le mandat suivant, musi Cataractes. Mandat ina landa, musi Lukaya. Mandat ina landa, musi Mpumbu, Bawumbu. Mais la ville de Kinshasa, c'est la terre de Bakongo. Mobutu waziona ville yayi. C'était le Kongo Central. Notre gouvernement s'est trouvé ici à Kinshasa. Mais ba pères fondateurs, ni bazenga dio. qu'il est hors de question que ko ku Matadi koko, isi Bas-Fleuve kaka bayalanga kuna. Ba pères fondateurs bazenga dio vo mandat yayi mwisi Bas-Fleuve ku Matadi. Le mandat qui va suivre, mwisi Cataractes. Mandat yina landa, mwisi Lukaya. Mandat yina vutuka landa, mwisi Mpumbu. E mandat yina vutuka landa, kimfumu kivutukisi ku Bas-Fleuve, mwisi Bas-Fleuve. Bwabu, nzolele vo twatombeno mu zaya, ka lukadi bimbana mbana ko. Beno bambuta nsiamu ka lukadi bimbana mbana ko. Nzolele vo lwakala bantu bakula beti tungwa kwa nlongi. Tukidieno kiuvu, kiuvu ngina kuluyuvusa. Mboki yavana kio mvutu mono kibeni. Kiuvu kiokio i kiaki. Wamana kwenda kwa Bangala, Baluba, Baswahili, mfumu kaka zi bazoza ya bisi Bas-Fleuve, bila nki? Voilà kiuvu kilu kiaki. Wenda wamoka ye Baluba, ye Bangala, ye Baswahili, mfumu zi bazoleza yala ka Bas-Fleuve, bisi Bas-Fleuve kaka. Iludidi kiuvu, bila nki? Mais, tomeno fimpa kiuvu, si yavana kio mvutu. Mais ngieti kuluvana ntangu mu yindula bila nki Bangala, Baluba, Baswahili bazolele kaka vo bisi Bas-Fleuve kaka bafweni mu yala. Oh, ce n'est pas parce que vous êtes les plus intelligents. Mono kilekila mio mini vo ko que le Bas-Fleuve a aujourd'hui un type comme Muanda Nsemi. Je ne suis pas du Bas-Fleuve. Ce n'est pas parce que vous êtes les plus intelligents. Mais bu lwena bana ba Bakongo, bisi Bas-Fleuve, il y a des gens intelligents au Bas-Fleuve. Parce que bana ba Bakongo, Bakongo bakalanga biso bako. Mais kiuvu kiakio iludidi. Bila nki Bangala, Baluba, Baswahili, basi mafongo basalanga, zi réunion basalanga, ku bazenganga misamu mi bavanganga. Et bu basalanga zi réunion zau, nous, nous avons les moyens d'envoyer des espions dans leurs réunions, assister et les écouter. E mono si yaluvana mvutu zi bavanga mu zi réunion zau. Mais kiuvu ntekele kuludia, bila nki Baluba, Bangala, ye bisi Baswahili bazolele kaka vo mwisi Bas-Fleuve kayala ku Bakongo. Luzeyi, mfumu yoyo watuka ku ndambu kuna, bu kayiza kota, bu kayiza kulutala kwaku, kayenda ye mu yandi mfumu keti ku nsi a nzo bayenda, beto twabafidisa zimpeve kuna mu kwenda kubadima, nkia miza beto. Donc, c'est un jeu d'enfant. Mais c'est le jeu d'enfant des grands êtres. Envoyer des espions aller écouter et venir donner le rapport. Je reste à Kinshasa, Mbuta Toko Simão, ngunza yafwa ku Angola. Il quitte l'Angola, il vient m'informer. Bwabu Bangala, Baluba, Baswahili bakutakane mafongo mu diambu dia lunda kimfumu ku Bakongo. E mono mpeve eti kunzayisa vo kutakane bakutakane mfumu. Alors à ce moment-là, je dis, tel esprit, wenda wadimba. Mu kwiza nzayisa vo. E nkumbu vwa mbele fila bantu, ye nkumbu vwa mbeki mvutu yimosi. Bangala, Baluba, Baswahili bavo, l'homme le plus léger du Bas-Congo, c'est le gars du Bas-Fleuve. Donc, plaçons cet homme-là mu kimfumu, si kapota kasami nsamu, e beto si twayiba, si twadia kweto, si twadia. S'il y a un voyant parmi vous, allez voir dans les archives de la nature, information yena kuna. Buna makanda matuka ku ntandu, makele kuluzitisanga mu 59. Mu ntangu Mbuta Kasa-Vubu kakele twadisanga. Mu ntangu Muanda Vital, mu sinza ke mas, kakele balatanga. Makanda mamana kululonguka ye kutomba mu kuluzaya, bizi mona vo le Bas-Fleuve est plein d'aventuriers. Buna bwabu yandi kaka tufweti solanga, ye vana kuna, o mi va, si kavanga mamosi ma tusolele. Mais c'est ça le problème. Lutusonga kweto, ka mala vengi ku Boma ko, mais mala vengi ku Bakongo kwa konso. Parce que vous êtes gouverneur à Matadi, ça signifie que nge una tunga Kimvula, nge una tunga Kisantu, nge una tunga Kinshasa, nge una tunga Songololo, nge una tunga Luozi, mais lutusonga kweto malwa vengi. Non, kuboma kaka bakwendanga. Donc, kuboma kaka bakwendanga. Mais bawu kaka babakanga bifulu, parce que Bangala, Baluba, Baswahili beti yala vana badilanga ku nima awu par leur légèreté. Et si quelqu'un parmi vous est voyant, qu'il aille dans le monde spirituel, je le jure, il va rencontrer ce monsieur. Ka wonso muntu ko, Bangala, Baluba, Baswahili bayambula, kenda kayala ku Matadi. Mais un Mukongo, il peut facilement manipuler. Mais moi, ça va être trop compliqué. Yandi kalendi ko kwenda ko. Bobo nga basi bambatu, oh. Kiyendi, kiyendi. Mais bena ku bisi bas-fleuve Bakongo bena. Il peut pas être différent des autres Bakongo. Mais nki kiokio, kwe kutukidi nsamu wowo? Bakulu beno bawu vo, ntonkoko ilemba sobanga, ntima muntu soba usobanga, se bu tumweni nkombo yoyo, tufweti vwanda va kimosi. Ta kinzonzi ye tumbasana. Mais lwenda ku Mayombe, lwenda ku Cataractes, lwenda ku Kisantu, il existe le pacte des pères fondateurs qui veut que le poste de gouverneur du Kongo Central doit se faire par rotation. C'est pas une chasse gardée ya bisi bas-fleuve kaka, mais mandat yayi, musi bas-fleuve, mandat yina landa, musi Cataractes, mandat eyina, musi Lukaya, ye mandat eyina, musi Mpungu. Mboki tuvutukisi ku bas-fleuve, encore musi, non, attends, c'est comme ça que ça doit être. Nsamu wa ntete, nsamu wa ndinga. Ni lukembi vo, mu nsi zazonsono, mfumu za mayala mu ndinga au bavovilanga ye nkangu au. Ku Afrique kaka, twena bifwafwala bia bantu, biyeyila bia bantu, bena vo kiyendi ye, kiyendi, bamalanda ngulu, bena vo bo, bavovanga Kifalansa, va ntasi ya nkangu miami ni mu zaya Kifalansa. Buna ni nkembi vo, le PDM, mon parti politique, opte pour les langues bantoues comme langue de travail. Que Bangala, Baluba, Baswahili bena ku Bakongo, bafweti longa Kikongo, ye kota mu réunion za PDM mu Kikongo. Que bu tuna lwaka ku Kasaï, twasadila Tshiluba. Bu tuna lwaka kwa Swahili, twasadila Kiswahili. Ni tukotele mu nsamu wa nzole, i lukembi vo nsamu wa nzole, nzolele vo lwatoma wo visa, i nsamu wa kinkole. Parce que le parti politique doit être le leader itwadisanga kanda dia bantu mu katuka mu kinkole. Buna ni luzayisi kinkole i nki. E ni nkembi vo Tata Nzambi makanda ma bantu kasala, wakanda kanda bantu, veni ntoto miandi, veni ndinga andi, veni kimvwama kiandi, veni bia bionso biandi, vo kanda dio dia bantu dikatukidi mu ntoto miandi, dizi kukotela mu ntoto miaku, yandi weka mfumu, yandi mene bonga ntoto za kimvwama, nge musi nsi, yandi kivana nkumbu kwa bana ba kinkole. Ni nkembi vo kinkole bu kimeni kota, ka kikatukanga kiau kibeni ko. Buna buna bwana Bakongo, beti bu lukamba Nkolo Yesu akusala, lubakamba vo ndunda buzengi. Tufweti telama, ye telama na kinkole. Ntangu yoyo yo, kwa konsono, ngiti ngila si yakulumuka, ye kinkole si yakatuka. Ni Mvengingi entre parenthèses ku ludia kiuvu, vo bila nki kwandi Bangala, Baluba, Baswahili bazodilanga vo mfumu ku Bakongo kakalanga ka musi Bas-Fleuve? Beno ka luzeyi dio ko, mais mafongo basalanga. Ku mafongo mo beto zimpeve tufilisanga kuna, mu kuna dimba ma bavovanga kuna. Mafongo basala. Quand on vous nomme à Matadi, ah, on vous appelle. Lusu, venez ici. Ah, mono, c'est bien, hein. Kuna lwa, kuna mono 30 %. Combien de pourcents bakwenda sisanga kwa Kinshasa? Lwamana sisa zi pourcentage zazonsono, mbongo mu tunga province. Bula, ni luzayisi. Vo pacte des pères fondateurs yena yeto, mase meto, bakala Bayombe, bakala Bangala, bakala Bakongo, bakala Bamanianga, Bantandu, Bandibu, ainsi de suite, bu basala Kongo Central, bazenga vo le poste de gouverneur doit se passer par rotation d'un mandat à l'autre. Mandat yayi musi Bas-Fleuve, mandat yina landa musi Cataractes, mandat yina musi Lukaya, mandat yina i bonso. Ni bameni kota basa misamu, ye sadila mu mpila ya yawu. Nsamu wa ntatu. Nsamu wa ntatu. Nkumbu nsamu: yala nsi. Beno ba mayala, beno ba mayala, les politiciens, les jeunes politiciens, yala nsi. Diriger un pays. Mais yala nsi i nki kiokio? Ka kwenda ku Matadi ko kwenda yiba zimbongo. Wana mana yiba mbongo, nsi ka yitoma ko, yiba, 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 o mono mfumu. Yala nsi. Nki kiokio yala nsi? Nzolele yabonga mbweno yena yayi mu muntu ya nsi, ye yala nsi, ye kulukotisa yo mu ntu mieno, lwakotisa yo mu mintu mia Bakongo babonsono, ye nsobolo, nsobolo zi. Yala nsi. Nsamu wa yala nsi. La première notion, i ngina siamisa mu ntu mieno. Nsamu wa nsinsani yena mu nza. L'autre manière, donc, c'est très simple. Et si lwabaka bi papier dans lequel tusonekene, otimona, kimoko kia nzole kia Ne Muanda Nsemi ye mintwasi mia BDM. E mu kimoko kiokio, point numéro 1, kinkole. Kinkole ka tuvovele. Point numéro 2, soba nsi. Ina kota mu yala nsi. Ni tuvove mpe ndinga, kadi ndinga c'est très important. Point zitatu kwandi. Papila biabi bina kwenda kwa koko, kwa koko. Bina bio songa mu mavata ko ku Kinshasa, tutukidi kimoko kia nzole kia Ne Muanda Nsemi ye mintwadisi mia BDM, ye mu kimoko kiokio mambu mavovele Ne Muanda Nsemi, mambu ma kinkole, mambu ma soba nsi, ne mambu ma yala nsi. Papier bena kuna si lwabaka. E mu dina ditadi mambu ma yala nsi, notion ya ntete i ngina soka mu mintu mieno, i nsinsani yena mu nza. Ku Mputu, kwakala ye mfumu imosi, nkumbu andi Napoléon. Mfumu yoyo Napoléon, bu katelama, Buna yandi vo Mputu ya mvimba. Mindele mio mionso bifwafwa bia bantu. L'homme véritable, c'est le Français. Ba Allemands bantu ba mpamba. Ba Belges bantu ba mpamba. Ba Anglais bantu ba mpamba. Ba Italiens, ba Espagnols. C'est le Français. Mais kwenda, kwenda, Adolf Hitler, yandi mpe telamani. Yandi vo Mputu ya mvimba, mindele mio mionso bantu ba mpamba. Muntu wa kedika, c'est l'Allemand. Mais lwenda ku Asie, le Japon descend en Chine, il va coloniser, tuer, et le Japonais dit, l'homme véritable, c'est le Japonais. Buna, bamindele, bu beti kwenda ku Asie, nsinsani ye batundu, les jaunes. Bamindele bau na bau, nsinsani. Bana bwabana batundu, nsinsani. Bamindele, bana bwabana ye bandombe, nsinsani. Bandombe bana bwabana bau na bau, nsinsani. Nsinsani yena mu nza. Ye mu nsinsani yoyo yo, dionso dionso kanda dia bantu dina lembwa kukitanina ye tanina mvwilu zandi, si kakituka boyi dia makanda makaka ma bantu, ngamba ya makanda makaka ma bantu, kimantinu kia makanda makaka ma bantu, kinati nkutu kia makanda makaka ma bantu. Nsinsani yena mu nza. Nsinsani yoyo yena mu nza, ni yakotele mu minsamu miamio mia nza. Nsinsani mu munkita. Nsinsani mu zimpatu. Nsinsani mu ndongokolo. Nsinsani mu zola kwa makwela. Nsinsani mu kinzambi. Nsinsani, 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 mu nsinsani yoyo, kanda luzolele vioka bankaka, ye kala wantete. Ye mu nsinsani yoyo, mimvu 60 tuka lwabakidi kimpwanza, nki lwavengi beno Bakongo? Wamana baka camion vava Kinshasa, ye kwenda ku Matadi, nzo ni zo kwandi umonanga mu nzila. Nsobolo nkatu. Si za Mputu, mvu mosi kwandi una uzieta kuna, vutukisi kuna. Quel changement? Beno mimvu 50, ka kima kimosi ko. Nki lwavengi mu nsinsani, mu ntungulu za mavata? Beno mu zinsengo kaka lusalanga zimpatu. Nki lwavengi mu nsinsani, mu zimpatu, makanda makaka ma bantu mimfuntilu, beti sadila zi tracteur, beno zinsengo. Nki lwavengi mu nsinsani? Muna muna zinzila. Nsi za nga bo ti lwaka, bantu batanu beti kwenda, bantu batanu beti vutuka. Une route à 10 voies. Beno binzila nzila. Nki lwavengi mu mimvu 50, mu nsinsani ye zindinga? Nki lwavengi mu nsinsani, mu ndongokolo? Nki lwavengi mu munkita? O bakulu beno ku Kongo dia Ntotila bau vo: mu mpu muzingilanga nsi. Ça signifie que la prospérité d'un pays dépend de l'état d'être des porteurs de mpu. E ku Kongo dia Ntotila, bakele biekanga zimfumu, mpu ya mbwaki bakele kubavwikanga. Bonso ba Igwe ku Nigeria. Mpu ya mbwaki, ce qui fait que, dina bakulu ba Kongo dia Ntotila bau vo, mu mpu muzingilanga nsi. Donc la prospérité d'un pays dépend de ceux qui portent le mpu. Vo banatanga mpu mu nsi, bifwafwala bia bantu bena. Bana banga diambu dimosi ko. Bo bena bantu basikalala, bantu bakedika, si lwenda ku ntwala, ye bisalu bi luna sala si biamonika. Tunga nsi. Yala nsi. Ki kiokio yala nsi? Yala nsi ka kwenda vwanda ku Matadi ko ye yibanga kaka zimbongo. Yala nsi ya Bakongo i tungisa nzo za ntoko ku Bas-Fleuve, kidi vo Bakongo ba Bas-Fleuve babakala ye nzo za ntoko. Tungisa nzo za ntoko ku Manianga, kidi Bakongo bena ku Manianga bakala ye nzo za ntoko. Tungisa nzo za ntoko kwaku Kisantu, kidi vo tungisa, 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 tungisa. C'est ça qu'on appelle yala nsi. Ka kwenda yiba mbongo ko. Mais le Maître Jésus yandi vo, l'ouvrier est digne de son salaire. Buna vo mfumu wena, mu sala wena, si wafutwa wa mbote, mais salu kia ngeye mfumu, ka yiba zimbongo ko. Nzo za Bakongo ku Bas-Fleuve za mbi zena, biamvu bia Bakongo ku Bas-Fleuve, biamvu bia Bakongo ku Cataractes, kwa konsono kuna Bakongo, ngeye fweti kubatungila zinzo, ngeye fweti kubabakila bisalu, ngeye fweti tungisa mazandu ma ntoko, ngeye, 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 buna si twazaya vo mfumu za kedika zize yala nsi zena yeto. Bifuntilu ze tracteur bikotele. Nzo za fonds d'avance zikotele. Biamvu bikotele. Nzila zikotele. Bana ba classe beti kota mu bisukulu ya mbote. Munkita una wa mbote. Makompani ku Bakongo. Bantu bantete bafweti baka makompani ku Bakongo ni Bakongo. Mais bweyi bobo, makompani mamo ku Bakongo, Bakongo ka bena makompani ko, makanda ma ka bena makompani. C'est le monde à l'envers. Lwenda tala ku Mputu, en Flandre, lwenda tala ku Wallonie. Il sera impossible que bu lwe ku Flandre, région ya ba Flamands, moki ba Wallons beti baka wo bisalu kwa ba Flamands ko. C'est tout à fait impossible buna lwa ku Wallonie, région ya ba Wallons, ba Flamands beti baka mbuka ba Wallons ko. C'est le monde, c'est vous qui faites l'inverse ici. Est-ce que nge usidi katuka wele ku ntandu si bakubaka mu kisalu? Abuna bila ki bawu fweti babakila bisalu kwa beno, beno fweti baka beno, moki beno, yo ka zi chômeurs. Il y a quelque chose qui ne va pas. Yala nsi i tanina ndinga nsi. Nki bantu beti yala ku Bakongo bameni vanga muna mu dia tanina Kikongo? Yala nsi i tungisa nzo za fonds d'avance zifweti zingila Bakongo. Nzo zikwa bantu beti yala ku Bakongo bameni tunga za fonds d'avance zifweti zingila Bakongo? Yala nsi i sosila bisi nsi kisalu. Ku nsi za Mputu, vous verrez que trimestre yayi, nous avons produit 300 000 travailleurs, 300 000 emplois, 60 000 emplois. Mais nani fweti bakila Bakongo bisalu? Bwabu beno kima yala luzolele sala. Ngieti kuludia kiuvu, kima yala luzolele sala. Mu sala nki? Mu kwenda yiba mbongo ku Matadi, evo mu tomisa bisi Bas-Fleuve, mu tomisa bisi Cataractes, mu tomisa bisi Lukaya, mu tomisa Kongo dia dionso? Beto ntomoso a Bakongo babonsono tuzolele. Ka ntomoso a fikabo ka fwe Bakongo ako. Ka ba Manianga kaka ko tuna tomisa. Ka ba Ntandu kaka ko. Ka ba Zombo kaka ko. Ka ba Yombe kaka ko. Bakongo babonsono. Mu nkulu mosi batuka. Mpangi na mpangi bena. Wakwela nganda dedikisa bikungu. Bakongo babonso fils. C'est ça yala nsi. Kima yala ni kiokio kio. Ka kwenda ku nima mbuta kingandi ko, twasa truquer zi élections, kidi vo mono yaluta kwame, mo kima weti vanga ka meti monika ko, ki vo beto ti yala nsi. Va meso ma bakulu, Kikongo keti vila, Wenda kamba kwa bakulisi bakukamba vo, luyalu lwa Kongo Central salu kiandi nki? A lusansu lwa Bakongo lweti vila, ti luyalu lwa Kongo salu kiandi nki? O Bakongo bisalu nkatu, ti luyalu salu kiandi nki? A Bakongo zinzila nkatu, biamvu nkatu, ti luyalu salu kiandi nki? Buna kima yala luzolele sala beno, mu kituka zimfumu, ye mpe ngamba za nkangu. Kadi i kwa beno Bakongo bana dila, bana konda zinzo. I kwa beno nkangu eno una dila, Kikongo bu kina tomba mu vila. I kwa beno bana dila, bisalu bu bina kondwa. I kwa beno bana dila, mu nkita buna vwalangana. I kwa beno, i kwa beno, i kwa beno. Nsamu mosi nzolele kuluzayisa. Muna nsi a nkulu, la planète Terre était très vide partout. Parce que à peine twasala bantu, le génie créateur, nous, le génie créateur, e bantu ba twasala ka bakala ntete babingi ko. Una fweti mona vo ndambu ya mvimba, bantu nkatu kwandi. Una sala mona bantu ku Kisantu, kuna ku Sintoto wa mpamba kwandi bantu nkatu. E mu ntangu yoyo, diakele toma salukanga, vo mbasi yimosi mu mazulu, un génie, wizi monekina mbuta Kibinda Mpanzu, par exemple. Nge Kibinda Mpanzu, hein? Je suis l'archange Mwanda Kongo. Weti mona ntoto wau, si zingi zikondolo bantu. Muna nzolele wasala tota nkento aku, ye bana baku, ye bana baku ba nkazi, lwenda à 400 kilomètres d'ici. Nsi yena kuna kwena ndi bantu ko. Wabaka nge nsi yoyo, mono mbasi ya Mwanda Kongo se yantika kuluvana minsiku, kululonga malongi ma kimpeve, kulutwadisa, kivula kituka bantu babiza va ntadisi ame. E mbuta Kibinda kana sala bonga nkento andi, bana bandi, allez wele ku nsi yoyo. Bwabu ku nsi yoyo, ka kuna vangwa diaka mionso, mionso minsamu ko. Fioti, fioti mbuta Kibinda yivusi kwa mbasi, ki tufweti vanga mu edi, luvanga ebu. Ki tufweti vanga di edi, luvanga edi. Ki tufweti vanga emu, luvanga ebu. Et on attrape un peuple élu. Descendance ya mbuta Kibinda, ça devient un peuple élu par un certain ange. I bonso bobo, dans le lointain passé, bwatelamana kanda dia ba Maya ku Amérique, kanda dia ba Aria ku Inde, bena Kongo, ye bena Israël. Ça veut makanda mavayukuswa mu nsi zi batuka, manatwa kwa nkaka, ku mayenda tungwa ye vewa lusansu lwa nkaka. Makanda momo ni makituka mabiza va ntadisi a Tata Nzambi. Makanda momo makituka mabiza va ntadisi a Tata Nzambi. Yani Mfumu Mwanda Kongo, bu kasala tota bakulu beno, bu kabanata, bu kamana kubalonga. Ni kayandi kubakamba vo, le sang de l'homme est sacré. Kana mo tengula kitenguli, kitenguli ko. Yani mbasi yoyo l'archange Mwanda Kongo, Yandi vo bizumba ye nkento walemba kwela, ka biena luve ko. Kwenda, kwenda mbasi yo yandi vo, yiba ka kwena luve ko. Kimbangi kia luvunu ka kena luve ko. Buna malembe, malembe, makanda meno telama, matungwa, mazanguka. Et au 19e siècle, Belgique wizi kota mu nsi yayi. Bongele kanda dia dieno dia sanswa kala kanso Mwanda Kongo, mu diau kulendi yiba ko, yiba masumu. Kimbangi kia luvunu, masumu. Nkento wa ngana, masumu, masumu, masumu. Bele tota makanda makaka ku ntandu. Makanda momo, vo ka kweti yiba ko, bakuveni nkumbu vo yuma. Makanda momo mankaka, buna yiba, buna beti kusanisila vo elombe. Makanda mankaka, buna kuna ta bizumba ye nkento ngana wakwela, beti kusanisina yo ku ngo yawo. Buna lweti toma mona vo va ntadisi ya Mfumu Nzambi eto, nsi yayi yiza vanga ba Belge, mbo yiza vuka makanda ma mpila mpila ma bantu, makondolo lusansu lumosi, ndunda buzengi. Mamo malonga Mfumu Mwanda Kongo mu nkama za mimvu, i momo makanda mo meti mana tula. On empoisonne facilement les gens. Kwa Ne Mwanda Kongo, mbi mu sa empoisonner muntu? Non, on empoisonne. Mbi mu yiba? Non, elombe. Una tula muntu mbele, mobali. Vous savez, baka lusansu lwa nkaka ye kotisa lo mu kanda dieto, diavewa lusansu lwa nkaka, la démocratie. Mais nous, nous étions en avance sur la démocratie de 14 siècles, sur l'Europe et l'Amérique. Beto Bakongo, nous avions 14 siècles d'avance. Se mamonsono ma beti kululonga mu démocratie, beto ma twasala ku Kongo dia Ntotela. La liberté de pensée et d'opinion, bana batele, bana basekole. C'est comme ça que vos ancêtres disaient ça. Bana batele, bana basekole. Au monde moderne, vous appelez ça la liberté de pensée et d'opinion. Seulement bana batele, bana basekole. Ça signifie que Mbuta Nzuzi wena ye luve mu baka mpova ye vova. Mais bu kana manisa vova, Maître Fula mpe wena ye luve mu baka mpova ye bangisa make Mbuta Nzuzi, bana batele, bana basekole. Bwabubu, ye beto twalonga ki démocratie depuis mu ntangu bakulu beto, ye makanda malemba kio longuka, sangilikisa, vwatikisa, c'est du grabuge. Donc, fioti kisisa bana mpova kwa Maître Fula. Nge ti kubambula moyo ko. Mu réunion yeto ya unu, tuvovele nsamu wa ndinga. Ye tukembo la langue du travail, notre parti, c'est le Kikongo. Tuvovele nsamu wa tunga nsi. Ye tukembo beno lufwete kala moteur, lufwete tunga nsi, bamayala. Ka lwena kituka bamayala ko mu kwenda yiba ka zimbongo, kansi mu tomisa, mu tunga nsi. Ni lukembi vo nsamu wa ntungulu a nsi, i nsamu wa nsinsani va kati kwa makanda ma bantu. Nsinsani mu nsamu miamio. mu nza ya mvimba. Wenda ku Mputu, wenda ku Amérique, wenda kwa konsono, nsinza. Nsinza ni mu nkita. Nsinza ni Nzambi. Nsinza ni ndongokolo. Nsinza ni, nsinza ni, nsinza ni. Donc, je crois que les trois thèmes zimbanzi yingi mu vovila, i zozo, i nkole. Lukembi nki kio kinkole? Soba nsi. Kembo Tata Nzambi kana soba nsi ko, vo beno bantu ba nsi yayi, ka lutekele soba ngindu za ntima mieno. Mu kulunata mu soba ngindu za ntima mieno, bantu kana kulutelemisina, bana kululonga, kidi vo ma bana vova, malukotila, ye malusoba. Ye yala nsi, yala nsi, i ka kwenda yiba mbongo za nsi ko, kansi tungisa zinzila, tungisa biamvu, tomisa zimpatu, tomisa bizinsi, bisalu, ye bonso bobo. Voilà. Mambu makele yeto. Mu kimoko kieto kia unu kiaki. Ntwala si twasasa kimoko kiankaka. Mu tuna vovila mambu mankaka. I bonso bo malembe malembe luna yantika tungulwa, e luna kitukila mu. Ngieti vana mbuta kwa Maître Fula. Maître Fula bu kameni vova monso mena yandi, twavana mbuta kwa mbuta Mantezolo, e secrétaire général adjoint. Mboki, si twatala vo balenda vana makambo. Ok. Maître Fula, tukuveni ko.